Ok, awe mi hinta un bia mas nos tei pa asina bai den un den un estudio tambe hopi importante. Mi a pone part uno debí ku e estudio tin hopi kos den dje. Anto p'e no bai bira muchu largu, mi ta kere lo mi tin ku bai partié den dos. Asina nos por cover, nos por kubri Kada parti ku tin den e tema aki di e di tres iglesia den e buki di Revelashon kapítulo dos, den e di tres iglesia aki ku ta iglesia di Pérgamo. Ok, awor promé ku nos bai den e tema, mi ta kere ta bon pa nos bai den un palabra di orashon. Nos resa. Tata di amor, nos ta agradeci bo, Señor, yama bo danki cu un bia mas nos tin e privilegio di por presenta bo palabra. Tata di amor, nos ta pidi bo Spiritu Santo pa por guia, tuma control di nos mentenan, asina, Señor, cu nos por wordo usa, Señor, a traves di bo Spiritu Santo, pa bo mensahe por yega den e kasnan, den e kurasonnan, Tata. Guia, Señor, di un forma maravioso e tema aki pa e por ta kla i komprendibel. Pordoná nos pikánan, limpia nos, Señor, asina, Señor, ku abo por papia atraves di nos. Ta nos orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok. Dus awe nos ta bai den e les number 11. Sí, den e les number 11, e parti 1 di e les number 11. Dus awe nos ta bai kontinuá i nos ta bai kue awe e di kuater iglesia, of sorry, e di tres iglesia den ku nos ta haña den e buki di Revelashon. Anto den e di tres iglesia aki ku ta Pérgamo, kual tambe ta pertenesé na un di e shetenan, ku Juan mester a manda un karta p'e kaminda Dios, kaminda Hesus a bis'é pa e por skibi i pa manda. Dus e iglesia aki tambe tin un lès sumamente importante ku nos ta bai saka for di e iglesia di Pérgamo. Anto promé ku nos bai mas leu, mi kier a bisa ku e iglesia aki, Pérgamo, tin su nifikashon Òf, kon mi por bisa, lokual ku a sosodé den Pérgamo den e tempu ei, ta tuma lugá awe tambe presisamente den nos tempu. Ke men a pie de la letra e ta ripití su mes, mesun kos ke lo sosodé den e tempu ei, e ta sosodiendo den nos tempu tambe. Pero ban wak den kòrtiku akinanan, den un recap, E ta mustra nos ku nos ta trata Éfeso, nos ta kòrda e ta nifiká deseabel, aña 31 despues di Kristu te ku aña shen. Nos ta trata tambe Smirna, kual nos a bisa ta nifiká e bálsamo òf perfume suave pa morto. Nos ta kòrda den e tempu ei tabata tin hopi persekushon tambe den e tempu ei, aña shen pa 303. Tambe nos ta kòrda Pérgamo, kual ta haltura òf ensalsá. Esei ta esun ku nos ta bay trata awe awe meinta. Haltura òf ensalsá ta nifiká Pérgamo. Pero ban wak ta dikon Dios eigenlijk a duna e nòmber ei. Den e shete iglesianan ku Beibel ta menshoná den e buki di Revelashon kapítulo dos te ku tres, e ta menshoná shete nòmber, pero manera nos a studia kaba, no ta e shete iglesianan ei so tabata eksistí kada un den nan époka. Kon Dios a mek ei na nòmber ta paso e nòmber tin di haber ku di e époka ei. Nòmber, nos sabi ku nòmber ta bisa algu, ta bèrdat? Ora di e persona òf e yu òf. Ta e kos ku Dios. Nòmber, e nòmber. Nifikashon splika eigenlijk e karakterístika. Manera nos tende Jakòb, ki nos ta komprende bo Jakòb? Ora nan a duna esun Esou, sombra e tabata kòrá. No ta bèrdat? Dus ora nan wak nan ta mira kada nifikashon. Enton mesun ko. Sorry, nifikashon. Dus awe, ora Dios ta duna e nòmber ei, pasobra e ta tin un rason dikon e iglesia na e sitio ei pa e. Nos tempu. Laga nos wak atrobe nos dje primitivo. Nos a kòrda, nos a yega siman pasá, nos a trata part dos di e les number dies, kaminda nos a mustra kon Constantino a drenta na un dado momento i el a pone un fin na e persekushon. Pero nos a bisa tambe ku e echo ku Constantino bin e ta zona bon ku el a pone un fin na e persekushon, ta tur hende lo ke esei, pasobra e no ta algu dushi, ta algu plasentero pa bo wòrdu persiguí, pero mi a bisa siman pasá ku tin algu mas tras di dje. I awe nos ta bay wak kiko ta tabata tin tras di esei, pero nos ta drenta e ora ei kaminda e persekushon òf mihó bisa kaminda Konstantino a saka e dekreto, e edikto di Milan, kon esei a drenta sigui pasa den e tem e e era di Smirna. Nos a mir'el i esei nos ta bai sigui riba dje, pero promé ku nos bai mas leu laga nos skohe algun informashon kòrtiku. Pa nos wak eigenlijk algu di historia en cuanto di iglesia di Pergamo. Kiko nos por comprende? Unda e tabata ubica? Con leu for di di Smirna cu tur eseinan? E tabata ubica un 48 kilometer na nort di e ciudad di Smirna. E nomber Pergamo ta nifica halsa of tambe haltura. Komo ku el a wòrdu konstruí riba un seru. E siudat aki tabata esun mas grandi di e zona ei i el a bira e kapital di e provinsia di Roma, di Asia Menor i un sentro kultural importante. E ta e tabata tambe un sentro universitario di Asia Oksidental i tabatin un biblioteik ku 200.000 bukinan den dje di kual tantu Homero i Herodoto, Herodoto, a studia i a skirbi einanan i nan i nan Pérgamo tabata sobresalí, pa motibu tambe di e biblioteek aki di fama mundial di Alejandria. Ok, dus si nan nos ta mira riba pantaya tambe e biblioteka, e tabata sobresalí, e biblioteka di Alejandria, Kaminda finalmente tur hende tabata sa ku ei, esaki ta biblioteek, e e e e ta kontené tur e bukinan ei, tur e scrollnan manera nos ta mira riba pantaya. Dus e tabata sobresalí pa esei, e tabata manera, nos bisa manera bo tin un atrakshon turístiko, tur hende ta bisa nan ta bin Kòrsou pa bin wak e haf, a natural, nan ta bin Hulanda, nan ta kòrre riba e mulina, dus tur eseinan, dus kada parti, anto nan tabatin esaki komo un di e kosnan ku tabata manera un atrakshon, hendenan tabata bin tambe pa wak tur esei. Kiko mas? Sí. E pergaminonan tabatin nan orígen den Pérgamo. E sero di kual e siudat aki tabata situá tabata keda komo un treshen meter di haltura for di e vaye berde i fértil. E siudat aki tabata uní, tabata unu di fortalesa enorme. E úniko forma ku e siudat aki por wòrdu destruí ta solamente pa motibu di traishon, astusia i artifisio manera e siudat bieu ku a kai ku yama Troyan. Asina e habitantenan tabata konsiderá e siudat aki. Ok. Dus ta p'esei, den un sierto sentido, E tabata si nan tabata yama Pérgamo, pasobra ta nifiká atrobe haltura òf enhalsá. Di bèrdat, anto nan tabata ta sinti mesun kos ku Babilonia tambe. Nos ta kòrda ku rei Nabukodonosor tabata sinti ku e tabata su stat tabata fuerte, niun hende no por penetrá den dje. Dus nan tambe tabata tin un sintimentu asina mesun kos ku Babilonia, pasobra dor ku e ta situá te den un stat, te den un seru ariba, e hendenan no por a drenta fásil pa konkistá e lugá. Ta sierto, ta úniko forma ku nan por drenta, nan tabata kere, ta dor ku si un hende traishoná nan òf traha un inside job, un forma ku nan mes ta yuda pa tumba e lugá. For otro manera nan ta bisa esaki no por tuma lugá. Pero kiko mas tabata e nifikashon di e nòmber Pérgamo? Ta tin algu mas tambe aparte di haltura òf halsamentu. Ta bisa ta tin un otro signifikado tambe ku ta kuadra hopi bon ku e karakterístika di e siudat aki kual ta e palabra gamos, ku ta nifiká matrimonio. Dikon? Pasobra durante e époka aki e iglesia a kasa ku e gobièrnu, estado, i diabel tabatin akseso den esaki pa ruina e iglesia di Dios. No pa un enemigu eksterno, pero sino kiko? Pa un enemigu interno. Es loke diabel no por a logra den e tempu di di e era di e apòstelnan i tambe den e tempu di di Smirna, el a logra sí den iglesia di Pérgamo. Dikon? Pasobra akinanan el usa un otro strategia. Ora ku enemigu a mira ku ora ku e mata mas tantu kristian, mas tantu martir, mas tantu sanger wòrdu drabá, mas hende tabata kombertí bira kristian. Dus mas nan mata, nan ta keda kla, pasobra mas nan mata, mas ta bin. Mas sanger, mas kristian. Anto e reinan di no wanta. Laga enemigu di laga nos kambia strategia. Awor aki nos no ta bay persegui nan mas, pero awor aki nos ta bay join ku nan. Bo mira? Dus el a kambia su strategia. I e ta bèrdat, pasobra ora bo mira ku bo mes ta purba hasi algu, bo no ta logra bo meta, ta yega un kaminda ku bo tin ku kambia bo meta. I esei ta loke enemigu a hasi. E no por a bring'é djafó, e di oke, nos ta bai infiltrá di paden. Oke, ban wak kiko Revelashon 2, versíkulo 12 te 17 ta bisa nos. I skirbi na e angel di e iglesia di Pérgamo, Esun ku tin e spada skerpi di dos filo ta bisa esaki, Mi sa unda bo ta biba, kaminda Satanas su trono ta, i bo ta tene firme na mi nòmber i no a nenga mi fe. Tene firme na mi. Sorry. I bo ta tene firme na mi, na mi nòmber i no a nenga mi fe, ni den e dianan di Antipas, mi testigu, esun ku ta fiel na mi, kende a wòrdu matá meimei di boso, kaminda Satanas ta biba. Ma mi tin algun kos kontra bo, kontra bo, pasobra bo tin einan algun ku ta tene na e siñansa di di Balaam, kende a siña Balaak pa pone un piedra di trompeká dilanti di e yunan di Israel, pa kome kosnan sakrifiká na ídolo i pa kometé aktonan di inmoralidat. Ok, despues ku nos sigui den otro vèrs, nos ta mira algun par di kos importante. Pasobra Smirna, nos a kòrda, el a sigui ke e persekushon a para sí, Pero ta tin algun hendenan ainda tabata wòrdu matá pa kousa di e bèrdat. Pero si e Konstantino, e emperador ei, a rekonosé ofisialmente e kristianismo. Pero ta bisa di e dia ei ainda ta tin hende ku tabata tene firme na e nòmber di Hesus i su bèrdat. Pero Hesus a bisa, E sa unda nan ta biba. Unda nan tabata biba? Kaminda? Kaminda Satanas su trono ta. Anto bo ta keda straño ori kon e iglesia, pasobra akinan Dios ta papia ku su iglesia, pero ta kon e ta bisa su iglesia ta kaminda e trono di Satanas ta. Si nos ta kòrda ku nos a lesa mas anterior ku Roma tambe a tuma Asia Menor komo un un parti di dje. Ke men di al final Roma a ekstendé, el a bai te na Asia Menor, te na Pérgamo i nanan, i nan tambe Roma tabata ta. Dus ta p'esei ta bisa ki nanan, Mi sa unda bo ta biba, kaminda Satanas su trono ta. Awor, e ta bisa, pero ni di e dianan di Antipas, ke mi ta bisa, akinan bo a tene firme na mi nòmber i no a nenga mi fe, ni di e dianan di Antipas, mi testigu. Un beke nos ta bai wak tambe, Antipas, esun ku ta fiel na mi, kende a wòrdu matá meimei di boso, kaminda Satanas ta biba. Pero, e tin algu kontra nan. Kiko Dios tin kontra nan? E ta bisa pasobra tin einan algun ku ta tene na siñansa di Balaam. Keme akinan nos ta mira algun tabata fiel ku tabata tene na e nòmber di Dios den e tempu ei, mesun kos ku den nos tempu aktual tin ku ta fiel, tin kristian ku ta fiel, pero tin ku tambe ta infiel ku ta tene na doktrinanan straño. Den e kaso di Dios a yam'el, el a usa e símbolo, el a usa e voorbeeld di e siñansa di Balaam, kende a siña Balak pa pone un piedra di trompeká dilanti di e yunan di Israel pa kome kosnan sakrifiká na ídolo i pa kometé aktonan di inmoralidat. Dus akinan bo ta mira ku Balaam, un bes ku nos ta bai riba dje, kiko el a hasi, dus kon Balaam ku Balak a traha pa finalmente hinka òf ta un piedra di tropieso pa e yunan di Israel. Dus Dios usa e lokual ku a pasa den pasado, ripitié bèk den e tempu pasobra ta mesun forma el a tuma lugá. Anto Dios ta mustra nos tambe awe ku tin den nos awe den 2020, 20 binti, Dios ta mustra nos den nos tambe tin esnan ku ta tene na e siñansa di Balak. Pasobra hopi ta kere awe ku loke a pasa na Smirna ta keda den pasado. Pero eseinan, e loke a pasa na Smirna ta e revelá. Nos pone asin, e shete iglesianan ta simbóliko Den e sentido ku nan ta nan ta nan ta ripití nan mes tambe te den nos tempu, manera Eklesiastes unu versíkulo nuebe ta bisa. Kiko mas e ta bisa nos si nos por sigui lesa? Asina bo tin algun tambe ku na mes manera ta tene na e siñansa di e nikolaitanan. P'esei repentí, si no mi ta bin pronto serka bo, i lo mi hasi guera kontra nan ku e spada di mi boka. Esun ku tin orea, lag'é tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense, na dje lo mi duna di lo mi duna di e di e maná skondí. I lo mi dun'é un piedra blanku i riba e piedra un nòmber nobo skibí ku niun hende no konosé, sino solamente esun ku risibié. Ok, dus den Dios su iglesia akinan den e tempu aki, i den e tempu tambe ku nos ta biba aki, tin un lucha pasobra e iglesia ta un iglesia, pero den dje tin esnan ku ta tene na doktrinanan straño, den e kaso di Dios usa e símbolo Balaam i tambe Nikolaitanan, pero ei mes tin algun ku sí ta tene na su nòmber. Anto Dios a bisa esnan ku ta tene na su nòmber keda tene, pasobra al final e ta bisa bo esun ku vense, na dje lo mi duna kiko? E maná skondí, i lo mi dun'é tambe un piedra blanku, i riba e piedra ei un nòmber nobo skibí ku niun hende no konosé, solamente esnan òf esun ku ta risibié. Ta p'esei Dios ta yama e iglesia na repentimentu, mesun kos ku Dios ta yama e iglesia awe na arepentimentu. Pero ban wak kiko mas e ta bisa den dos grupo, Efeso, ku tabata promé, e promé, anto awor e di tres, tabata tin dos kos ku, laga nos pone asin, tabata tin un algun similaridat, pero bo ta mira den Efeso, e e era di di e apòstelnan, nan tabata odia e obranan di kiko? E nikolaitanan. Pero na Pérgamo, ki nan hasi? Nan a aseptá e obranan di e Nikolaitanan. Kòrda bon, no ta tur, pero e gran mayoria. Den Éfeso, nan no por a soportá e hendenan malbado i a pone na prueba esnan ku ta yama nan mes apòstel, pero ku no ta. Pero den Pérgamo, ki nan hasi? Nan a apsetá e siñansa di Balaam. No ta tur, ma e gran mayoria. Ke men i nan nos ta mira ku e iglesia miéntras ku e tabata pasa den pèrtá, e tabata mas fiel na Dios. E tabata su su kon e bisa ku ei? E tabata tene na e doktrina sano. Pero segun ku e persekushon tabata tiki tiki desminuá bira mas ménos, mas ménos, te nan a apsetá iglesia kristian, òf mihó bisa nan a apsetá kristianismo. I asia ofisial ku e kos a kuminsá bira kómodo, anto yori e hende a kuminsá laga e doktrina sano bai. Anto yori kosnan straño a kuminsá, siñansanan a kuminsá ta penetrá den iglesia. Esei ta un lès pa nos awe. Den un otro, den e part dos, lo mi bai elaborá mas riba esei. Pero nos ta sigui akinanan. E ta bisa esaki. E etapa históriko di e iglesia aki a kuminsá den e aña 303 despues di Kristu, ora ku e persekushon a terminá dor di e edikto di Konstantino. Ta p'esei na e komienso di e deskripshon di e iglesia di Pérgamo e ta kòrda nos e persekushon di e époka promé. Smirna, ku e palabranan di pasado, i no a nenga mi fe, ni den e dianan di Antipas, mi testigu, esun ku ta fiel na mi, kende a wòrdu matá meimei di boso. Ok. Revelashon dos, 13. Korekto. Dus akinan nos ta mira, e ta bisa bo e el a sigui, pasobra e persekushon, manera mi a splika bo ei, no a kita kompleto, pero ainda ta tin algun den e tempu ei ku a muri. Pero algun tabata tene firme den tur esei. Dios a bisa nan keda tene firme. Pero persekushon a a stòp. El a terminá dor di dekreto di Konstantino, ora lo ofisialisá e iglesia kristian, pero kiko a tuma lugá despues di esei? Ban wak. Asina ku e persekushon a terminá, Un seri di e erornan malu bou di e influensia pagano a kuminsá introdusí su mes den e iglesia di Pérgamo. Pa hopi rason Hesukristu no a skohe kualke siudat pa e representá e periodo aki di e historia di e iglesia kristian, sino e siudat di Pérgamo di kual su nòmber ta nifiká haltura òf halsá. Gamos, matrimonio, di cual ta representa perfectamente e spiritu di e epoca cristian, yen yen di popularidad, prosperidad, comodidad, orguyo, politica mundanidad y apostasia. Ok, wak, dus asina cu e iglesia cuminsa cay den comodidad, e berdad di Dios ta mane perde forsa. Hende ta manera lag'é bai. Anto mesun kos ku ora nos wak di e tempu, por ehèmpel di den Hechosnan, nos ta kòrda ku despues ku Esteban a wòrdu piedrá, despues un persekushon grandi a bini riba e iglesia di Dios. Anto ora ku e iglesia e persekushon a bin, finalmente nan a hui bai aki aya, nan a wòrdu plamá tur kaminda. Anto di e forma ei e bèrdat a avansá i a yega mas leu ku e tabata promé. Dikon? Pasobra enan a kuminsá kai den konformidat, komodidat. Nan a kuminsá sinti nan a keda un kaminda. Pero Dios mester a pèrmití e ku e bini pa e mensahe por avansá. Wak, awe mesun kos, nos ta bibando den e tempu, por ehèmpel, di coronavirus, ku lockdown, ku tur e tipo di konan ei. Hopi awe ta puntra nan mes, Dikon nos no por bai iglesia? Dikon iglesia mester a sera? Mester a laga iglesia bri tòg? Ku tur e tipo di kòne bo ta tende. Pero awe Dios ta permití e iglesia pasa den e koi pa e mensahe por avansá. Boso tanten ku nos ta di iglesia, Airco, stul komodo, tur kos ta bayendo okey, anto finalmente e mensahe ta keda Den iglesia e no ta sali. Anto p'esei awe Dios ta permitié e kos bini, no ku ta Dios ta hasié, e ta permitié i tur kos ta obra pa bon al final. Pasobra awor ku tin lockdown, e hende ta sintá na kas, anto finalmente ta bisa ok, laga mi buska un forma pa tòg hiba e mensahe. I Dios, wak, si den un iglesia, laga mi pone asinki, Si awe den iglesia tin un predikador, nos kue Iglesia di Mundu Nobo. Iglesia di Mundu Nobo awe a prediká bròder tal, ah, hermano tal a prediká, pero ora ku Dios sera e Iglesia di Mundu Nobo, por ta tin diesinku predikador di Iglesia di Mundu Nobo. Awor e diesinku predikadornan tur ta na kas, awor tur ta disidí di kuminsá prediká via WhatsApp, via Facebook òf loke sea, kimen en bes di un predikador, diesinku a aktivá. Nan mira dus e mensahe ta sigui bai, ta p'esei hopi bia ora nos wak kiko nos tin un komprendé e parti spiritual ku Dios eigentlik ta terminando su obra di grasia. Anto Dios ta permití e kos bin pa e mensahe por avansá. Pero ban sigui wak kiko Pablo a bisa den e tempu ei. E iglesia kristian aki a kuminsá korumpí. Manera e apòstel Pablo a predesí esei den Echonan 20, 29, Mi sa ku despues ku mi bai, lobo brabu lo drenta meimei di boso, ku lo no tin miserikòrdia di e tou. I for di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso, pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. Dos Timoteo kuater, tres ta bisa pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas, ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá pa nan mes siña siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí kier tende, i lo bira nan orea for di e bèrdat, i lo bolbe na fábula. Ok, dus ripará bon, si nos ripará bon eigenlijk unda e siñadónan ei ta lanta? Den iglesia mes. Den iglesia mes. Ta meimei di bos. Bes el a bisa, Mi sa ku despues ku mi bai, manera Pablo a bisa, despues ku mi drenta, lo mi bai, lobo brabu lo drenta na unda? Meimei di boso. I nan no tin miserikòrdia di e tou. Ke men, p'esei mes, asta e profeta ta bisa, nos tin mas di teme di paden ku di pafó. Bo hoor ke menos mes tin mas miedu di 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 paden ku di pafó. Paso di pafó bo ta mira nan bin, pero di paden bo no ta kere ku djaden ta bai sali unu. Anto esei ta e strategia ku enemigu a usa den e époka aki di Pérgamo i e ta usando e mesun strategia awe den 2020 den Dios su iglesia. Galationan unu seis ta bisa, Mi a, mi ta keda asombrá ku asina lié boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente, ku realmente no ta un otro, solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i ku kier trose e evangelio di Kristu. Ma maske nos òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Ok, dus aki nos ta mira e parti hopi importante kaminda Pablo ta bisa kiko ta pasa ora ku nos kambia e evangelio di Kristu. Ok, laga nos sigui wak kiko a sosodé den e, mihó bisa kiko ta sosodé na Pérgamo. Kiko ta e kosnan ku tabata pasa ayanan na Pérgamo? E tempu di Zeus tambe tabata tei einan i e tabata dediká na e Asclepius, e dios di Asclepius, sí. Dios di kolebra. Den 1871. E arkeólogonan a deskubrí e altar di Zeus, ku riba dje tabatin e inskripshon Zeus Soter, ku ta nifiká Zeus Salbador. Pues e dios kolebra nan tabata yam'é e gran médiko i den e tèmpel nan tabata warda i adorá un kolebra bibu. Hopi monedanan a wòrdu enkontrá den e siudat antiguo aki i na un banda di e moneda tabatin un kolebra lorá na un bara semehante na e logo ku awe medisina òf botika i dòkternan ta usa awe. Ok, dus manera nos ta mira riba pantaya e bandanan mes den òf mihó bisa asin na Pérgamo i nanan tabatin tèmpel dediká na un dios, Zeus. Di bèrdat nan a tras ta pelígula ku yen kos, pero finalmente i den e tèmpel ei tambe tabatin kolebra bibu ku nan tabata adorá. Anto tempunan despues nan a bin haña moneda pa un banda bo tabata mira e kolebra, manera nos ta mira riba pantaya, e kolebra lorá na un palu òf un staf. Anto einan ora bo mira e kolebra ei, kiko bo ta kòrda riba dje? E logo ku nan ta usa den botika òf konan di médiko. Juist, e logo ku nan ta usa den konan médiko òf di botika. Ok, dus si nan nos ta mira eigenlijk net un, por mira e ora, ma lubida di bot'e wak e ora. Pero ok, dus aki nan nos ta mira dus e e dios Zeus aki tabata un médiko, òf mihó bisa nan tabata kere ku e tabata e dios di medisina. Komo anto? P'esei nan tabata adorá. P'esei awe nos a mira e medisina ta di link ku e kolebra na e staf ei, pasobra nan ta nan ta adorá òf kere ku e ta e dios di medisina. Anto p'esei awe nos tin e símbolo aki. Pa hopi tempu mi tabata puntra mi mes ta dikon botika òf e parti médiko ta usa e kolebra na e na e palu Lorai, kiko e por ta nifiká? Pero awe nos ta mira fe den tempunan, dékadanan pasá, tabata un dios ku nan tabata adorá, dios di medisina. Enton nan tabata kere ku nan tabata bira bon òf e tabata kura nan. Ta p'esei awe nos tin ele na mará na medisina ku botika ku tur eseinan. Laga nos sigui wak. E kapitolio di e dios falsunan tabata den Pérgamo. E promé tèmpel di kulto imperial a wòrdu konstruí einan na honor na e emperador Sésar Augusto. Den e époka di Domisiano, na final di e promé siglo, esun ku ta konsiderá su mes un bon siudadano ta rindi kulto na e divinidat di e emperador. E kulto aki a kousa problemanan grave na e kristiannan, paso nan a ninga di kima sensia komo señal di adorashon na e emperador. Ok, dus tabata tin, nan tabata venerá, adorá e imperionan aki. Enton be ku nos ta bai mira kon esei a sigui desaroyá. Pasobra tabata wak e, so hopi be, nos tin un komprendé esaki hopi bon, Kua e eror no? Un ta djawe pa mayan e ta bin, ta tiki tiki e ta kana su kaminda i ora ku bo bai wak atras bo ta bisa e e 20 aña pasá, por ehèmpel djis pa mi ku un ehèmpel, 20 aña pasá nos tabata toka solamente piano den iglesia, pero despues a bin kiko? Simbal, drum set. Kitara, kiko, bas, kiko. Al final ora bo wak bon, na aña 20 20 nos tin henter un banda di iglesia. Pero si bo wak antes, hopi mas prome, un tabata asini. Dus ta tiki tiki, ta progresivamente enemigo ta tra introduci cosnan straño den iglesia tiki tiki, tiki tiki, te final bo ta haña bo cu henter un evangelio cambia. Ok, kiko mas Eury ta sigui bisa nos? Den Pérgamo a originá e adorashon di e dios di solo ku yama Mitra, i e tabatin einan un grupo di saserdotenan pagano ku a hui for di Babilonia. Den e buki di Revelashon, Satanas ta e kolebra di antigwedat. Di manera ku e habitantenan di Pérgamo ta rindi kulto na Satanas mes. Pérgamo ta e via ku ta uni Babilonia antiguo ku Roma pagano i ku Roma papal. Ok, dus si nan tambe a start un otro go, dus huntu ku nan tabata, algun tabata adorá e kolebra bibu, otronan tabata adorá e emperadornan, venerá hende. Dus huntu ku esei tambe a drenta e ora kiko? E adorashon di ku ku a originá tambe ku tabata un otro sistema pagano ku yama Mitra, e dios Mitra ei, finalmente tambe e tabatin su saserdotenan pagano, pasobra dikon? Wak, na Babilonia, despues ku Medo i Persa a drenta, e e magonan aki, e saserdotenan aki di Babilonia a hui bai, nan a kore bai Asia. Dus nan a hiba loke ta di Babilonia, e práktikanan pagano, nan a hibié na Asia, na Pérgamo i nanan. Anto p'esei e ta bisa bo yori, den e buki di Revelashon, Satanas ta e kolebra di antigwedat. Dus eigenlijk, ora ku e hendenan tabata adorá e kolebra, a, bibu ei, ken nan tabata adorá? Satanas mes. Satanas mes. Dus Pérgamo ta e via ku a uni Babilonia antiguo ku Roma pagano i finalmente a bin e, e, e papa, dus a bin Roma papal. Dus e ta un, e ta un, kon nos bisa ku ei? Nos ta mira kon progresivo e ta, kon e paga, e paganismo a bini, el a bini na Asia, tiki tiki Roma a kue pega, join paganismo ku kristianismo i finalmente dor den esei Roma papal a bin i el a, el a, el a surgi. Kiko mas? Esaki ta e úniko di e shete iglesianan na kual Kristu a presentá su mes komo esun ku tin e spada skerpi di dos filo i ta atvertí ku e ta bai ataká nan kuné. Kòrda ku e spada aki ta un símbolo di e Palabra di Dios. Hebreonan kuater 12, Efesionan seis 17. E spada simbóliko ta esun ku ta usa i ta separá e bèrdat for di e eror. Den e iglesia aki a kuminsá un eskala grandi di vishon di divishon entre e bèrdat i e engaño, entre e korekto i e eror, entre e lus i e skuridat. E époka aki di e iglesia kristian ta un époka disisivo i ku ta dividí entre e doktrina sano i e apostasia. Ok, dus no ta por nada, no ta por nada Dios a usa e símbolo di spada. Usa e spada ta kiko? E palabra di Dios. Pero di e spada ta sali, anto finalmente wak loke Dios ker hasi ta, e spada aki mester a kòrta pa sana. Kòrta pa sana, saka tur e kosnan malu. E palabra di Dios, segun nos ta studi'el, e ta kura nos, e ta transformá nos, e ta saka piká fo'i nos. Anto esei e spada aki mester hasi, ta p'esei ora bo wak Efes, e, e iglesia di Efeso i tambe di Smirna, Dios no ta usa e palabra spada, pero si den Pergamo e ta usa e simbolo di spada pa nan por komprendé ku e palabra, e bèrdat aki mester por drenta den nan kurason pa sana nan i pa separá e eror òf e mentira for di e bèrdat pa e bèrdat por reina den nan kurason. Kiko mas e ta mustra nos awe? Pues e símbolo di e spada aki ta aparesé na promé lugá den Revelashon unu dieseis i tambe na final di e kapítulo 19 di Revelashon, vers 15. Den e konteksto di e iglesia di Pérgamo, e spada ta komo remedi, miéntras ku den Revelashon 19 e ta komo un salario. Pues e iglesia di Pérgamo por a obedesé e Palabra di Dios komo un remedi pa sana su su malu. Pero si nan no hasiele, nan lo mester enfrentá e kastigu di e spada ora ku Kristu bin bèk. Hebreonan 4, 12 i 13 ta bisa, Ta a ta splika ku e spada ta representá e Palabra di Dios, i e mayor nesesidat di e iglesia aki tabata pa obedesé e Palabra di Dios mas bien ku e tradishonnan di hende. Ok, dus akinan Dios a trese e spada aki komo komo remedi. Si e hende aseptá e doktrina sano, si e hende bira bèk na Dios su Palabra, lo e sana, lo e kura. Anto Dios den e kuadro ei lo no bai hasi guera kontra nan. Pero ora ku e hende disidí ku e ta keda den su eror, e no ta bai bèk na doktrina sano, finalmente e ta bira e enemigu di Dios. I finalmente ora ku Dios den e huisio pronunsiá e dekreto, e veredikto, finalmente bo ta bai kai afó, den otro palabra, lo bo bai pèrdí. Ta p'esei no ta kumbiní nos di ta enemigu di Dios sino na banda di Dios. Ta p'esei den e époka aki di di Pérgamo, e iglesia a uni ku estado. E iglesia di Pérgamo tabata representá e époka den kual e iglesia kristian a uni ku estado, esta Roma den e tempu ei, bou di e emperador Konstantino na aña 313, i despues a bini Teodosio na aña 380 despues di Kristu, kende a hasi di kristianismo e religion ofisial di Imperio Romano. Mediante e edikto, e promé tabata na Milan, I esaki ta na Tesalónika. Awor, ora nos mira esaki, nos ta bisa, okey, kon, pasobra awendia nos ta mira diferente religion. Ta p'esei nos ta studiando e shete iglesianan di Dios pa nos por komprendé unda nos ta den e profesia. Dus, ki mishi tantu religion? Pero nos ta mira ta e pueblo di Dios, Dios tabata tin, e tabata traha kuné, i e pueblo di Dios ta bira bai na dios falsu, Dios ta plama nan, bole trese nan bek, e ta e ta re trese reforma den nan, e ta manda profetanan pa pa spierta nan, pa nan bira fo'i nan mal kaminda. Anto ke a pasa den Pérgamo akinan? Nos a bisa kaba, promé ta den persekushon, despues Edicto a sali di Milan, despues di Tesalonica, pa finalmente uni cristianismo cu Estado. Ok, awo ki ta sosode ora cu e Iglesia di Dios mes, enemigo a penetra drenta djaden y bini cu su paganismonan, finalmente e Iglesia bira semehante, A El el a uni di e forma ei ku Roma i tur e paganismonan ei, ta fo'i nan eur ei a sali loke awe nos tin komo Iglesia Katóliko. Pero, den e mesun iglesia ei ta tin hendenan, yunan di Dios, ku sí a keda para pa e bèrdat. Anto nan sí no a uni. Dus nan a keda kana ku e bèrdat te ku awe nos tin Dios su iglesia. I nan bo ta mira ku nunka Dios ta laga su pueblo disparsé. Semper Dios tin un remanente, semper e tin fielnan meimei dje infielnan pa keda mantené e antorcha di e bèrdat, pa keda kana avansá ku e bèrdat. Dus, Dios su iglesia a splits den sentido ku a keda fiel i e sobrá ku a keda a korumpí i nan a bira loke awe nos konosé i i i nos ta mira tambe awe ku nos tin e papa, nos tin iglesia Roma Katóliko, Roma Papal, e papa na kabes ku tur eseinan tur tabata den e proseso esakinan a bini na vigor. Kiko mas? Den e époka di Den e aña 303 e emperador Konstantino a promulgá e Edikto di Milan paso el a rekonosé ofisialmente e kristianismo. El a proklamá e seguridat di e kulto i e komunidat kristian a wòrdu konsiderá i sostené dor di hurídiko. E etapa aki di e historia di e iglesia ta kulminá ku e dekreto di e emperador Teodosio na na 379 pa 395, proklamando kristianismo komo e religion ofisial di e Imperio Romano. Historia del hombre Alcides Parejas Moreno. Ok, dus aki nos ta mira kon e e Roma, e e imperio, estado di e tempu ei a rekonosé kristianismo. Atrobe Hendenan por bisa, Ah, mu ta bon, pasobra iglesia, e, e persekushon a stòp. Pero en tabata bon, pasobra paganismo a meskla ku e bèrdat di Dios i esei a pone ku salbashon tabata na peliger. Ta p'esei awe, hamas i nunka, e pueblo di Dios mester uni ku e Estado. Òf, E pueblo di Dios berdadero no por uni ku Roma, no por uni ku Iglesia Katóliko, pasobra nos sabi, segun historia tur tempu, ta e enemigu di Dios. Beibel ta yam'el e trono di Satanas. Dus ta via di Roma e e diabel ta obra i manda su veneno. E ta e kolebra. E ta usa e sistema aki, katolicismo, no ku e hendenan, pasobra hopi hende a wòrdu gañá. Dus tin hopi hende a nanse katoliko, nanse di iglesia katoliko, pa e hende mester simplemente komprondé e bèrdat i sali for di Babilonia. Pero awe loke Dios ta mustrando awe no ta kulpando e miembronan di Iglesia Katoliko, sino e sistema di katoliko ta riba dje Dios ta papia i Dios ta yama su yunan sali for di e sistema Babilonia aki. Ok, nos ta bay sigui wak kiko mas tin den e historia aki. Dios ta kondená e unifikashon di e iglesia i estado fuertemente den su Palabra i Dios ta deskribí esaki komo e fornikashon apokalíptiko. Pero lamentablemente ku e iglesia, e e muher simbóliko ku lo mester tabata fiel na Dios, su esposo simbóliko, a bandona Dios i a uni ku podernan temporal, buskando protekshon, kuido i sosten den e Imperio Romano. Di e manera aki e iglesia a forniká ku e reinan di tera, di kual esaki a bira un muher infiel na Dios, un prostituta den vista di Dios, kende a wòrdu traishoná i engañá miserabelmente dor di su iglesia. Ok. Revelashon diesshete, unu te ku dos. Korekto. Dus ora nos mira esaki, nos ta mira klaramente kon e iglesia, enton esaki mi ke pa hende komprondé bon, ta e iglesia di Dios mes a korumpí, pero no kompletamente, pasobra Dios ta tin su remanente. Dus semper, manera Pablo ta bisa den Romano, semper Dios a preservá un remanente. Den tur e storm, ora bo wak den e tempu di Noe, ta e gran mayoria, òf mihó bisa ta kasi tur hende mes, finalmente bai pèrdí. Tur tabata, kon se bisa ko'i? Tur tabata kontra Dios, pero al finalmente den tur e bochincha ei, Dios ta tin un hòmber sí. Den e kaso aki, Noe, i finalmente ta Noe i su famia so a salba. Dus ora bo wak bon, semper esnan ku ta fiel na Dios ta e minoria i e gran mayoria, den e kaso aki hopi be, ta kontra di e Palabra di Dios. Dus Dios tabata, Dios no tabata eens ku e unimentu di estado ku iglesia. P'esei awe mi ta bolbe ripití, e iglesia di Dios no mester meskla ku nada otro. Dios su iglesia mester keda dependé konstantemente di Dios so i no buska yudansa, forsa den e sistema polítiko, den otro iglesia i muy espesialmente tampoko den iglesia romano. Ta amigu ku e mundu ta kiko? Enemistat ku Dios. Ta amigu ku Roma tambe ta enemistat ku Dios, òf estado ta enemistat ku Dios. Dikon? Pasobra esei ta bai hiba e paganismo na drenta meimei di nos. Kiko mas? Ta p'esei ku durante e époka di Pérgamo e establesimentu di e Papa di Vatikano tabata den pleno desaroyo, konosí den Skritura komo e hòmber di piká, paso e ta representá e institushon religioso ku a purba na kambia e lei di Dios, segun Daniel shete 25, i tambe e yu di perdishon, paso el a nase komo yu di e fornikashon apokalíptiko, den e den otro palabra, di e unikashon unifikashon di e iglesia ku e estado i e ta bai pa perdishon, esta tur ku konfia den su tradishonnan i enseñansanan, kontrario di e Skritura Sagrado. Ok, dus aki nos ta mira, ora nos mira e parti aki, nos ta mira eigenlijk fo'i unda, pasobra un bia mi a skucha un pastor katoliko na Radio Mas. Anto e tabata bisa ku e Iglesia Katóliko semper tabata t'ei. Ta awor a bini e iglesianan otronan i ku a lanta. Ke men e promé iglesia, i iglesia berdadero, ta Iglesia Romano Katóliko, e pastor tabata bisa. Pero mi ta bisa, segun historia i segun Beibel, bo ta bisa sí i no. Dikon sí i no? E no ta ku e Iglesia Katóliko no tabata t'ei semper. Ta e Iglesia di Dios tabata ei fo'i prinsipio, ku e bèrdat. Ta e enemigu a bin trese un mentira na lugá dje bèrdat. Anto semper tabata tin un lucha entre bèrdat ku mentira. Pero ta e pueblo di Dios tabata esun ku semper tabata kana ku e bèrdat. Un pueblo Dios tabatin. Tur sobrá tabata konsiderá pagano. Anto e tabata kana, pero kiko? Den e tempu aki, manera nos ta resa hoy 313, bini ariba, einanan a surgi, einan a bini, ora ku e e paganismo a meska tiki tiki, ku e koe a sigui progresá, fo'i djeinan finalmente a sali e kuestion di Iglesia Katóliko, ku papanan di Roma, ku tur eseinan a bini den e tempu ei. Pero asina mes, Dios su Iglesia fiel a keda permanesé. Dus un par a splits bai, Revelashon kapítulo 17, ku e ta papia di e e muhé, e prostituta, pasobra el a uni ku estado, paganismo ku kristianismo, pero Dios a reservá un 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 pueblo fiel. Awor dikon m'a bisa tambe awor sí i no, dikon e parti sí? Pasobra en bèrdat despues tambe a kuminsá lanta, ora ku e e iglesianan a plama, a bini yen otro iglesianan mas tambe. Por ejemplo, i nan a bini protestantismo a plama tambe den yen diferente iglesia, ku si a bini despues di Iglesia Roma Katóliko, pero promé i te na final lo tin Dios su pueblo. Oké, laten wak. Kiko mas tin? Kuné ku nos bai terminá. Hesus ta bisa enkuanto di e iglesia di Pérgamo, Mi konosé bo obranan i unda bo ta biba, kaminda Satanas su trono ta. Asina ta ku Satanas tin un trono aki riba tera desde kual e ta goberná. Nos sa tambe ku Satanas tambe ta wòrdu yamá Diabel. Su trono ta wòrdu menshoná mas despues den e buki di Revelashon, kaminda e ta deskribí e famoso transishon di Roma pagano imperial na Roma kristian papal, e bestia, na kual e dragon ta duna su poder i su trono i gran outoridat. Revelashon 13, 2. Ok, entonces aki nan bo ta mira E dragon a duna e bestia, e bestia, òf e promé bestia, nos ta ñele den Revelashon kapítulo 13, kaminda ta mustra bo e promé bestia ta referí na Roma papal. Dus e bes, dus e dragon, òf mihó bisa e kolebra, diabel, ke ta hasi? El a duna, boso kòrda bon, ta su trono i nan tabata ta. P'esei Dios a bisa, Mi sa unda bo ta biba, el a bisa su iglesia, kaminda Satanas su trono ta. Anto fo'i nanan Roma, e sistema papal a nanse, anto i nanan diabel mes a duna e papa su trono, so ku ora bon, e trono di Satanas tin nan, e papa bini, el a sali fo'i djinan, e enemigo a dun'é su trono, el a dun'é kiko mas? Outoridat. Outoridat i tambe. Poder. Poder. Bo mir'é? Trono, outoridat, poder. Ta p'esei enemi, p'esei e papanan a kuminsá dirigí for di djinan i despues tiki tiki nan a bai te ku awe nos sabi ku te despues di tempu el a bai na Vatikano, na Roma mes na e sede kaminda e ta. Dus asina pasobra nan no a keda na Asia Menor, na na Pérgamo, pero despues nan a sigui bai. Tabatin henter un lucha ku tur eseinan pa poder. Dus ei nos ta mira awe loke Beibel ta bisa nos, nos ta mira klaramente kon progresivo e historia ta mustra nos kon e kon a sigui kana. E ta bisa bo yori pa nos bai yega na terminashon na ken e ta referí ora ku e bisa kaminda Pérgamo ta, ta kaminda Satanas su trono ta. Laga nos bai pa nos por terminá ku esei. Pa nos por komprondé e versíkulo aki, nos mester komprondé algun detayenan di e historia di e siudat konosí aki. Den e aña 133 promé ku Kristu, e rei efímero Atalo 3 a laga den su tèstamènt e reino di Pérgamo na e pueblo romano. Bou di e kontrol di e Imperio Romano, e Pérgamo a kombertí den un kapital di e provinsia romano di Asia Menor. Dus, fuente. P'esei, siendo ku Pérgamo ta un parti di e Imperio Romano, suheto na e sistema operativo di Roma, pues e ta biba kaminda Satanas su trono ta. Ok, dus einan nos ta komprendé awor dikon Eigenlijk, e Iglesia di Dios tabata kaminda Satanas su trono ta. Pasobra finalmente ta Roma tabata dirigí kaminda na Pérgamo i nanan. Ta Dios su iglesia tabata ei den, pero Dios no ta ke pa su iglesia korumpí. Mesun kos ku awe, e iglesia di Dios ta rondoná di yen paganismo, pero Dios ta hasi e mesun yamada na su iglesia awe den 2020, pa su iglesia para riba e bèrdat ku nos tin. Pero lastimamente, e gran mayoria, inkluyendo lidernan tambe i otronan tambe den Dios su iglesia mes, finalmente ta bayendo na lado dje enemigu. P'esei awe, e mesun forma, strategia, ku e enemigu a usa den e tempu di iglesia di Pérgamo, el a usa tambe den nos tempu. Kon el a korumpí e iglesia? No dje afó, sino nos tur hende ta mir'é, pero e ta usando e forma djaden dor di hinka su hendenan den iglesia i finalmente kambia e doktrina sano ku nos tin. Ta p'esei awe ora bo wak, bo ta puntra bo mes kon bin tal i tal kos no tabata posibel ántes, pero awor sí e ta normal, awor sí e ta posibel. Kon bin ántes nos tabatin un reverensia den iglesia den e tipo di músikanan ku nos tabata alabá i kon bin awe tur tipo di drums, tur tipo di muzik ta wòrdu toká den Dios su iglesia. Djis pa mi kohe un ehèmpel, su tin mas ko. Kon bin ántes e Sabat tabata asina bon i e nan tabata tene asina bon na dje, i kon awe e ta wòrdu tratá manera kon ku ta. Dus ei bo ta mira ku tin un enemigu a infiltrá den Dios su iglesia awe, mesun kos ku den e tempu di Pérgamo. Awor mi kier a lag'é te akinan, pasobra e part dos nos ta bai den mas detayes pa nos por terminá e iglesia di Pérgamo aki. Nos ta bai mira den e part dos algun algun paralelonan di lokual a sosodé den e tempu ayá i kon e ta sosodiendo eksaktamente mesun kos den e tempu di kual nos ta biba aki. Ke men stay tuned. Par dos, nos ta bay sigui riba dje y mi tin cu capa ekinan pa e no bira mucho mas largo. Pero, nos ta termina cu esaki, caminda Dios ta bisa, Sea fiel te na morto y finalmente lo bo ricibi e corona di bida. Laga nos wak cu mi por mand'el te einannan, pa nos por bisa, ok, laga nos termina akinannan, caminda bisa asina aki. E promesanan maraviyoso i rekompensanan na esun ku vense. Dios ta hasi un yamada na nos awe, e ta bisa, Esun ku tin orea, laga e tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense, na dje lo mi dun'é di e mana skondí, i lo mi dun'é un piedra blanku, i riba e piedra ei un nòmber nobo skirbí ku niun hende no konosé sino solamente esun ku a risibí. E pregunta ta awe, Lo bo ke vense den e tempu di kual nos ta biba aki? Lo bo tin gana di ta un vensedor, kome dje maná skondí i risibí un nòmber nobo di kual bo so konosé? Awe, Dios ta hasi un yamada na su iglesia pa e por kuminsá kana bèk den e bèrdat ku un tempu nos a risibí, pa nos por yega na repentimentu i lòs for dje enemigu. Ta parti dje enemigu ta nifiká ta enemigu di Dios. Stay tuned pa part number dos. kaminda nos lo bai ba den poko detayesnan fafelu, bèrdatnan grandi ku mester wòrdu tresé dilanti. Asina ta ku ki Dios benshoná kada un di boso i nos ta spera ku te kaminda ku nos a yega awe ku e mensahe part un aki lo e por yuda bo den komprendementu di e profesianan pa bo por sa unda nos ta pará awe den 2020. Nan nos resa. Nos ta resa, Amantísimo Tata ku ta biba den alturanan di shelu, santifiká i glorifiká ta bo nòmber awor i pa tur eternidat, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, pa e parti aki ku nos por a studia, ku por habri nos wowonan, Señor, di e kosnan malu ku ta drentando den iglesia, Ku asina, Señor, nos por rechasá nan i keda fiel na esnan ku ta e bèrdat, Señor. Permití, o Tata Santu, ku nos por bai na e sendanan antiguo i nos por buska Bo, Señor, di henter nos kurason i aseptá Bo bèrdat, Señor, den nos bidanan, pa asina nos por wòrdu transformá i por bira e iglesia perfekto, Señor, ku Abo ta deseá pa nos ta. Pa asina bo por bin pronto i bin buska nos, Señor. Nos ta yama bo danki pa tur e bendishonnan ku bo a duna nos, Señor, i paso bo tin nos na bida te awe. Nos ta gradisí bo tur esakinan, o Señor, no paso tin nada bon den nos, ma e pa e dushi i poderoso nomber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Ku Dios benshoná kada un di boso i stay tuned pa e part dos di e mensahe di Pérgamo, na e iglesia di Pérgamo, Dios su wowonan ta riba dje pa kuida su iglesia tantu e tempu ei komo e tempu aki i su evangelio eterno den e 2300 dianan profétiko te na final. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Take care, kuida kurpa i ku e bendishon di Dios i e pas di Dios keda riba boso.